Райдайдзыстӕм коронавирусы уавӕрӕй. Коронавирусы рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд 70 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 8175. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1303 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 611, ковидимӕ 112-ӕй, реанимацийы 57 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 12-ӕй. Республикон клиникон рынчындоны ис 626 адӕймаджы. Ковид дзы рабӕрӕг нӕуӕдз иумӕ. Реанимацийы хайады фӕндзай аст рынчыны. Аппаратты фӕрцы улӕфынц дыууын ӕртӕйӕ. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны та 31 сывӕллоны ӕмӕ 14 хистӕр кары адӕймаджы. Дыууын авд сывӕллоны ӕмӕ 13 хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы дзӕбӕхгӕнӕндоны ис дыууын иу адӕймаджы. Тӕссаг низ дзы рабӕрӕг цыппӕрдӕсмӕ.